こんにちは、おきゃんママこと加藤ひとみです。今日は顔ダンスの実践版、解説なしノンストップバージョンです。顔ダンスのほぼ全ての動きが入っていますので、普段はこれだけで十分ですよ。時間は約10分です。一緒に頑張りましょう。I just need one night where it just feels right. The stars all align. We do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars all align. I just need one night. I just need one night where it just feels right. The stars all align. We do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars all align. I just need one night. I just need. I just need. Stars
今日もご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは私が実際に検証して若見えに効果があると確信した方法を毎週お届けしています。この動画がいいなと思った方はぜひグッドボタン、チャンネル登録をお願いします。おきゃんママの詳細は下の概要欄をご確認ください。インスタライブも定期的にやっています。ご興味のある方は概要欄を見てくださいね。それではさようなら。おきゃんママでした。